Uhayo o kininayo. Intay man basahin to'y narami ni Chester Pasqua nga daniw apara kinya. Kastoy ti o kininana. Uhayo o kininayo. Sa dinuman ang nagdapatan dagiti padak nga Ilocano. Agtoy nga umay ko yabrasa na bara akablao ko kada kayo. Dawate ket itidyo kuma tinabara a suportayo toy na naman. Kasla na mga agwa tumaray nga politiko. Baring iti kabaitan na panawen palubos ti Apo. Million followers ket marag patpunto. Awan ti imposible no adda kayo kanyak nga nakasuporta sa darating na halalan. Namnamay niyo met nga road na sarangsang agaragak ko. Manggigan yun kulata. Siyak pa'y metikunayo, panagayat ko kada kayo aglup-lup yas pa'y Ngeme, ngemag, amaganta ibagayo garampingatak neten. Kadagiti sawsawang ko, kasla siyak meten tay sumarampiteng. Ay nasaan nakakastaw kininana. Semple aklay ng Ilocana nga agsitsiday ti dinindeng. Tauray no narasaw ti dilak, nilaing lakay ko nga kalbo ti inak ay ayaten. Kininana, wala na nikap sa tinga Chester. Pasko agyam-yaman na kato nga danaw ngay naramid mo kanyag. Di ko na napaikit pagpangsyensyahan mo na. To'y nanumua danaw ko. Nga inak irugnoy ken ka. Pinagunig di kiting Ilocano. Kabaring into sumarunong apotar ko. Kas kapintas mo to ti inak malaga. Aba itlog.